Szanowni Państwo, jeśli freak fight, to zero kalkulacji. Tutaj panowie będą mieli coś sobie do udowodnienia, ale to już nie słowa grają pierwsze skrzypce, a pięści. Za chwilę tych dwóch panów zamkniemy w klatce i przekonamy się na własne oczy, który okaże się zwycięzcą. Sponsorem tej walki The Ring Gentlemans. Panie i panowie, zapraszam do naszej klatki 38-letniego wojownika reprezentującego CrossFit Ursus, mierzący 180 cm wzrostu, Dariusz Szerhej! A w narożniku żółtym 30-latek reprezentujący grappling Kraków, mierzący 180 prawdziwy Polak katolik, także Arkadiusz Tańcula! Arkadiusze Tańcule wiadomo, że ma nieco więcej ze sportem wspólnego, bo jest trenerem personalnym, a także aktorem. No i teraz prosimy Państwa o przede wszystkim dużą dawkę dystansu do tego, co Państwo zobaczą, no bo... Dwóch panów w gotowości, rozjemca Rafał Lasota i za chwilę pierwszy gong. Walka zawodowa. Nie usłyszałem dystansu. Jestem ciekaw, na jakim dystansie biją się chłopaki. Jeżeli zawodowa, to powinno być 5 minut. No, wiemy, jak to jest w Fame MMA. Ale też walka była jako freak fight reklamowana, więc... Taktyka jak Pudzian z Najmanem. Robi to, co z Akopem, bo z Akopem też chyba jednego low kicka zadał. No i widzę, że panowie tutaj nie zamierzają się badać, nie zamierzają łapać dystansu. Dobrze by było, jakby zrobili wojnę, wtedy na pewno będzie inaczej by spojrzeli na nich zawodnicy. Próba obalenia. Jest, łapie po dwa kolana, także to chyba będzie wykończone. To obalenie, chociaż w pas złapany przez hejtera Akopa, Arek Tańcula. Pięknie. Wykończył. Wykończył, tak jest. Nie przerwał, wykończył. Trzeba tutaj przyznać, że faktycznie. No i szybko wstaje hejtera Akopa. Szybko, szybko. Darek bardzo szybko. Spod Akopa tak nie wstawał. No tak. No. Ale jest wściekłość w oczach. Tak, tutaj mina naprawdę zabójca. No. Jest Ale zadziwiająco cicho jest na sali. Jest wściekłość, ale kiedy lecą ciosy, jest taki strach.
No po tym bardzo energicznym początku, no teraz panowie muszą chwilę pooddychać. Ale jest pierwsza krew, jak w Rambo. Arek Tańcula, rozbity łuk brwiowy. No zobaczymy tak naprawdę. Jeżeli przewalczą pełen dystans, Nie, mam nadzieję, że nie będziemy tego oglądać przez 3 rundy. nie takie walki się oglądało. No tak, to racja. Na oktagonie nie takie komentowaliśmy. No i wypadła szczęka. Także chwila na oddech. Ale Ale ci powiem, że to chyba poza tymi ludźmi, którzy tutaj z tyłu stoją, to nikogo ta walka bardzo nie interesuje. wiesz co, ta walka odbije się większym echem w internecie, tak naprawdę, jeżeli chodzi o... Sam bym ją zobaczył, szczerze powiem, ponieważ Z ciekawości. z ciekawości ja mam bardzo duży dystans, to jest próba gilotyny. Jest! Próba gilotyny, myślę, że... Będzie! Będzie, nie odpuszczaj! No nie ma, pomyliłem się. To teraz jak Tańcula wstanie, to te ręce już będą tak ciężkie. No ale zobaczmy. Garda, Pozycja... dystansowanie. Oj, ale mocno rozcięty Tańcula. 10 sekund do końca rundy pierwszej. Jeżeli narożnik ich nie uspokoi, to oni dalej będą po prostu tracić tylko dodatkowo kondycję przez to, że... Ale zauważyłeś, serce Artur, że to mocno jest bije. naprawdę czysta walka? Wiesz co, hejter jak stawał, złapał się siatki, no ale to też... Zauważyłeś jednak coś. Tak, i dlatego tak łatwo wstał, ale ogólnie tak, czysta walka. Tylko zauważ, że już jeden i drugi bardzo mocno tymi ustami... Ale agresję w oczach mają. Nikt dzisiaj podczas wszystkich walk O! Poszedł ten prawy. nie miał nawet w połowie tyle agresji w oczach. Tak, to od razu Państwa uprzedzimy. Nie emocjonujemy się tą walką, bo po prostu jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądać, a dwa, że no jednak sport cenimy bardziej. Przynajmniej ja. Tak jak mówię, jeżeli Jest tam podchodzimy... miejsce na tą prawą rękę Arka. Oj, tam jest dużo miejsca. No widzimy, że chwilę rozluźnił ręce Darek. I lecą weselniaki, tak jest. Ja tu widzę weselniaki kontra ciosy proste. No dochodzi ta prawa ręka. Pod warunkiem, że nogi nie zostają z tyłu. Lewy na lewy. O! I kolano! Kurczę. Sygnalizował, że wypadł ochraniacz, aczkolwiek zawodnik powinien walczyć dalej. Sędzia powinien przerywać wtedy, kiedy akcja nie jest kontynuowana, bo bądźmy szczerzy... I jeszcze raz to samo chyba. Tak, znowu ta szczęka powędrowała daleko. No tyle, że ta No i szczęka, zwrócił uwagę teraz Arek Tańcula, że znowu. szczęka ratuje życie hejterowi Jakoba. Swoją drogą to świadczy tylko o tym, że ma szczękę niedopasowaną. Mało profesjonalizmu. A zęby drogie. No, te ciosy coraz bardziej już pchane. Ten lewy prosty tak... O! Poszedł ten Weszło! prawy! Jest! No to będzie już jest! koniec. Będzie! Czy nie będzie? Kurczę nie. Przetrwał. I uratował go gong, bo teraz 10 sekund. ostatnie tam 5 sekund i tu się już nic więcej nie wydarzy.
No i Rafał Spinki, Lasota bohatersko wkracza między zawodników. To też jest bardzo ciekawa informacja, która na pewno jest tajna, ale taka mniej więcej szacunkowa kwota byłaby też Wiesz sporą. co, myślę, że bardzo wielu zawodników takich czysto sportowych wtedy poczuje się urażonych, kiedy zobaczą, że na przykład panowie, którzy teraz prezentują umiejętności, no dostają kilkukrotnie więcej niż oni za walkę. Dziwię się, że na przykład Wojciech Gola nie skorzystał z okazji, że jest taka walka i nie ogłosił, że zwycięzca dostanie kontrakt w Fame MMA. O, no. Ale ta szczęka zdecydowanie nie siedzi mu na zębach. O. Przypominają mi się czasy, kiedy stałem na bramce i dwóch pijanych gości się nawalało. Tak. Ta trzecia runda mniej więcej tak wygląda. No nie wiadomo, co oni piją w tych narożnikach podczas przerwy. Bam, jest ten prawy wchodzi tak pięknie, czysto. Ale garda już zdecydowanie trzyma na wysokości pępka. Ale też trzeba przyznać, tutaj chęć walki jest, tylko umiejętności brak. Hopsa i jest parter. Obalenie przez Coś tam mamy, nieumiejętne jakieś bronienie. trzymanie. Czy stanie? Oj, zbiera się, zbiera. Zdecydowanie wolę, jak panowie się biją w stójce. Tak, No tutaj raczej na poddanie nie możemy liczyć. Nie możemy też liczyć na no nawet na przejście pozycji. Spójrzmy, no teraz no jest... dziwnie okopana noga Arka. Tak, tak. Nie przypominam sobie, żeby tutaj latały low kicki. Może ma wrażliwą skórę. Uczulenie, twarda woda. Mysłowica. Jest dosiad. Pamiętasz walkę Roberta Paczkowa w Anglii? Takiego polskiego sumity? Tak. Zadusił tak, Maksymiliana pamiętam. po prostu na nim leżąc. Tak. Jest to też sposób. No, tylko on miał troszkę więcej kilo. Coś tam i chyba miał- jest dociskane. Jakaś uciskowa tam chyba wchodzi. Co to chyba, no nie widzimy niestety z naszego stanowiska, tego nie widać. Ale jeżeli tam coś jest, no to raczej taki najman choke. O, krótka ta runda, jakoś tak bardzo szybko przeleciało. Nie było tragedii przede wszystkim. Tak. No, to jest najważniejsze. W takich walkach na galach sportowych najważniejsze jest, żeby nie było tragedii. Tragedii nie było. Panowie zrobili sobie 3 rundy. Zobaczyli, jak to jest. Być może będą walczyć w Fame MMA, być może będą walczyć w FFF, być może zostaną tutaj. Kto wie. Większym rozgłosem się w internecie będzie cieszyć niż tutaj podczas Szanowni Państwo, decyzja sędziów jest jednogłośna. Zwycięzcą tego pojedynku zostaje Arkadiusz Tańcula! No przyznam szczerze, też tak oceniałem werdykt. No, był to zawodnik, który miał obalenia